Soifua manuia le tatou atunuu i lenei foi itula le afiafi, malo le tapuai. Usi mai faafofoga fea lava lo e maimoa mai ai, Amerika Samoa, o Amerika, Niu Sila, Ausetalia po o Samoa nei. Usi mai faafofoga o le faaopoopoga lenei o Atamua a lau Samoa Entertainment TV mai Apia. E lima isi itumalo lea ua tauaao aloaia ma sainia e o latou faipule ma sui o komiti faaitumalo vaega o le latou miliona faasolosolo. Tele o itumalo lea ua laasia le miliona lona tolu mo atinae o tagata e ana le Malo e pei ona saunoa lona taitai mai le amataga o le Nofoaiga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Peitai e faamoemoe le taunuuga manuia o le poloketi miliona i le faimea faamaoni e pei ona fautua lona Minisita le Susuga Alagaaia Tiatuau Tufuga. 30 nei itumalo ua alu le tatou miliona lona tolu. Ia, o le agaga foi lea o le tatou Malo, faasoa aua le atiaeina ma le manuia lautele o le tatou itumalo, ia, aemaise lava le fuaga o Lalovaoa, o se poloketi aoga tele lea mo latou. O le mea lea e momoli atu ai le faafetai tele lava. E i ai foi lea o le faamoemoe, ia, o le a faamatuu atu foi vaega o seleni i lenei aso. Ia, faamoemoe foi i le tatou galulue faatasi mo a tatou lipoti, ia, o le faamaoni lava. O le mea lava lea e moomia e mulimulitai ia Lafua ma uma ona faataoto aua le faamoemoe mo atinae. Ia, o le agaga moni lava lena, o le tatou soosootauau foi lena, ia, e ala i le tatou faasoa. O le itumalo na tauaao a latou vaega miliona i le Aso Gafua 28 o Aperila, e aofia ai Lefaga ma Faleaseela, Safata 1, Sagaga 2, Itumalo Faasaleleaga 2 ma le Itumalo Aana Alofi Nu.1. O lo o faaopoopo lava le numera o matai mai itumalo o le atunuu ua momoli ane i le Vaega Faaupufai a le FAST le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi mo le palota tele o tapena i ai le atunuu. Pei foi ona molimauina mai e le Taitaifono o le FAST, Susuga Laaulialemalietoa Toa Polataivao, le momoli aloaia atu lea o le sui faaolioli o le itumalo Aana Alofi Nu.4 i le Aiga Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Afioga Afamasaga Leone Mati Masame. Ua maea ai nei foi ona momoli aloaia atu ia le sui faaolioli o le itumalo Vaimauga Nu.1 e aofia ai afioaga o Laulii, Vailele, Letogo ma Fagalii i le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le Susuga Pauga Teomatavui Pauga. Faamalo ai le Susuga i le Taitaifono i le tofa ia ma le malo le faautautaga oo i paia o itumalo taua i luga. Tala toe tuliloa o le faaauau ai ona lei loloa o faifaiva e fagogota i Ofe i le Penisula i Mulinuu e le o se faaletonu fou. O le vaega foi lea o Mulinuu na saili agai i ai le tasi foi o tamā fai pisinisi o le atunuu, o lana foi lena masani o le alu e fagota ofe ai. Peitai na afaina atu ai lava ma lona soifua i tausaga ua tuanai. Ae o le faaiuga o le vaiaso na tea nei, na toe molimauina mai ai foi le maua atu ai o le taavale a le Susuga To'i Waili Falevalu e pei ona lipotia e le Samoa Global o paka ai i le Penisula. O masalomia pe na savali foi e fagota i le papau i Mulinuu ma alu ai sailiga a leoleo ma le Pulega o le Ofisa o Faalavelave Tupu Faafuasei i le amataga o le vaiaso, ae le i manuia vagana ai le ofe ma lana ato na maua ane i le sami. Mai lava le Matagaluega o Leoleo tala tuliloa lea ua faailoa mai nei e le Ofisa o Leoleo, Falepuipui ma le Ola Toefuataina, ua toe maua ma faatasi nei ma lona aiga le alii o William Eseese mai Tanugamanono lea sa lipotia i le atunuu o lo o tausaili. Ma faafetaia ai e le Matagaluega ia le atunuu mo le lagolago ma le fesoasoani i le sailia o William. Tatou galulue faatasi mo se Samoa saogalemu. O le vaiaso lenei ua tuuina atu e le Faamasinoga Faaitumalo i le itu a leoleo e tapena faatasi atu ai a latou moliaga fou faapipii i le moliaga autu e tasi, faasaga i le Susuga Lise Marie Schmidt. O Miss Schmidt ua avatu e leoleo i le Faamasinoga ona o le tusi na ia fai ma taape ai i luga o le Facebook o atagia ai le sootaga o le Afioga i le Palemia o Samoa Fiame Naomi Mataafa i le maliu o le Polofesa Amelika Samoa Caroline Garbutt i le tausaga talu ai. O le mataupu lea na valaau ai i luma o le tamaitai faamasino le Afioga Talasa Atoa. O le taeao na valaau ai lea mataupu i le faaiuga o le vaiaso talu ai na faatoa avatu ai e leoleo a latou moliaga faaopoopo e 18, e ese mai le moliaga autu e tasi ma le manaoga o le taunuuga lena o le latou moliaga. Peitai, e le i faia se tali a le Susuga Alise e pei ona faailoa e lana loia. Faatoa avatu moliaga faaopoopo a leoleo ia te ia i lea taeao, ma toe tuu atu ai loa i le taimi lava lea o le vaiaso lenei, Aso Faraile, e ono tuuina atu ai ma le tali a Miss Schmidt faasaga i le tagi a leoleo. O le uiga ese o lea mataupu ona o le tusi na avatu i leoleo e logo ai mo le mea na tupu, peitai, ua faaaoga ai e leoleo lena tusi fanau mai ai a latou moliaga e 19, lea ua taatia ai nei i luma o le faamasinoga. Tala toe tuliloa e ono faatoa toe valaau lava le fono masani a le Palemene o Samoa i lona taimi masani e pei ona faatulaga mo ana fono faagasolo. Ua faamauina ai le aso 27 o le masina fou o Me e pei ona masani ai mo le faalauiloaina o le Tala o le Tupe Faasoasoa o le tausaga faaletupe 2025/2026. Na tatou fesiligia ai le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota, Paliilio Taeuma Sipau i le taimi faatulagaina o se fono lata mai a le Maota. Ma ia saunoa, o le aso 27 o Me le aso masani mo le Tala o le Tupe, peitai, o le faia o nisi mataupu e faamoemoe lava i le Malo ma le aumaiga o latou tapenaga po ua sauni mo le faitauga faalua o teuteuga o pili o Tulafono. O nā Tulafono i le tatou maitau e aofia ai Teuteuga o Tulafono o Faiga Palota, o le teuteuga o le toe faafoi le itumalo o Saleaula, ae o le taimi nei, ua itumalo faatasi ai Saleaula o Mauga Samalaeulu ma Patamea. Peitai o saunoa le Fofoga Fetalai e faamoemoe le laga o nā mataupu i le fono o loma a le Palemene i tapenaga a le Malo. O le vaiaso talu ai lea na tatou faatalanoaina ai le Minisita o le Ofisa o Faiga Palota, le Afioga a Faualo Lefau Harry Schuster, ma ia saunoa o lana ia matafaioi o le tapena o le Tulafono ma ua tapena foi i ai. O le a ala lava ona lē pasia le Tulafono o Faiga Palota pe a lē palota i ai le toatele o faipule. O le Tulafono o Faiga Palota i lona vaega e palota mai ai tagata mai fafo, lea o lo o faatalitali mai ai Samoa aitaumalele mai Ausetalia, Niu Sila, Amerika ma Europa. O le oo o lena mataupu i le Palemene o loma nei, saunoa le Fofoga Fetalai e faamoemoe i tapenaga a le Malo. Matamua lau Samoa Entertainment TV i lenei itula. Faafetai tapuai mai. Faaopoopoga i le taimi lava lenei i le aso a taeao ae faasoifua ia.